Mi opinión sobre los muchachos de San Cristóbal que generaron el autorrobo ayer. Este país hay que cerrarlo. Este país hay que cerrarlo. Cerrarlo y botar la llave. ¿Cómo puede ser que tú digas que pase un sonido para buscar un sonido en las redes, para generar un sonido de 3 días? Porque un sonido de 3 días ya. ¿Cómo va a ser que tú para generar un sonido tienes que generar, hacerte un autorrobo? La Policía Nacional lo que tiene que hacer, digo que tiene que hacer la Policía Nacional, agarrar y meterlo preso, agarrar y botar la llave, para que dejen su sinvergüenza y su charlatanería. Unos hombres viejos de que, ay, vamos a hacer un video como que nos están atracando, a generar un sonido en las redes, para irnos viral. Cójanlo ahí, se fueron virales, ¿sí? Se fueron virales. Cójanlo ahí. Míralo ahí, viral de ustedes, preso. Ahora la Policía Nacional lo que tiene que someterlo a la justicia, de verdad, someterlo y llevarlo preso, para que dejen su sinvergüenza y su charlatanería. ¿Está grabando ahí? ¿Tú no que se guarde? Sí. Mira ahora. Nada, no importa. Porque él trabajará la cadena y te va a quitar la bata. Aguanta. Dale para atrás, sí, se va para atrás. A esto tú lo acuerdas, ¿tú sabes? Y de una vez, pónganse de espalda, de una vez. Lo acuerdas, tú sabes, y te intenta más mío andando. Y este que me dio por el pecho. Dale. Yo, que no me caiga atrás, no me caiga atrás de una vez. Y tú, cuidado, tú ahí te mueves, vamos a balear aquí. Vamos, la cadena, la cadena. No estamos la cadena. Cuidado, la cadena. No valía, ven, este para acá, revísame ese. Revísame ese. No me acuerdo. Revísame ese. Párate. Tú ahí te mueves, nada más te digo. Tú ahí te mueves, tú ahí te mueves, que está